Neredeyim ben? Hey dostum. Hey sen de kimsin? Beni tanımadın mı? Ben senin dostun ol. Hey James sen misin? Evet. Kanki ne haber Çak? İyiyim Meri. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sanırım buraya hapsolduk. Sanırım buraya hapsolduk dostum. Ve sen sakinsin. Ne yapacağız dostum? Bilmiyorum. Ben hiç korkmuyorum. Şu kapıda ne? Bakayım. Neresi? İşte şurada bir kapı var. Çıkış kapımız olabilir mi? Seni aptal. Arkası duvar. Göremedin mi? Burası da neresi? Çok korkunç bir yere benziyor. Bunu ben de anladım. Bana hava mı atıyorsun dostum? Hayır. Tamam. Hey bu da ne? Havalandırma olabilir mi? Canavarlar hırsızlığı olabilir mi? Hayır. O Ben... ses de ne? O ses de ne? Çok garip bir ses. Sanki bir kız ağlıyor gibi. Şu taraftan geliyor. Hadi gidelim. Hey ben burayı daha önce görmedim. Ben de görmedim. Hey burası da neresi? Hey işte bu o kapı. Evet. Kırık sanki. İçinde de cam var. Olabilir. Hey bu asansör devre işi mi? Evet. Bu neyce bir yazı acaba? Asansörde yazıyor ama. Bu L mi yoksa başka? L değil. Bence bu değişik bir yazı. Ben de asansörce. Asansörce. Hey Bir atalım ışık bakalım. yandı. He. Sanırım devre içi. Girebilir mi? Nasıl bir yer burası? Dostum. Bir şey olursa. Sanırım bir şey olmaz. Gidiyoruz. Hey ne oldu? Asansörde kaldık. Yardım Bir edin. saniye. Yaptım dostum. Çok zekisin. Dehşet asansörü. Burası dehşet asansörü galiba. Çok korkunç bir yere benziyor. Hayır değil. Biz korkmayız. Tabii. Hey dostum, hadi arabama binelim. Hey dostum, Efendim? bir çıkış yolu buldum. Ben İşte de bu. çıkış yoluna benzemiyor. Öyle. Dostum bir şey sorabilir miyim? Hayır. Senin araban kilitli mi? Evet, buraya arabamla geldik değil mi? Çok güzel bir arabaydı. Burası neresi? Buranın adını bile bilmiyorum. Ben de Hatta öyle. hiç görmedim. Ben de öyle ama orada birileri var. Nerede? Orada. O evde birisi yaşıyor. Ey dostum. Biliyor musun burası eskiden buraya zombi köprüsü deniyormuş. Hayır hemen kaçmamız lazım. Ne? Dostum. Aynı sesi duydum. Hangi sesi? Yukarıda duyduğumuz sesi. Ben duymadım. Arabama geri gidelim. İşte burası. Dostum burası da neresi? Dostum yine aynı ses. Ben Dur. korkmaya başladım doğrusu. Farklı bir ses duydum şimdi. Dostum ben çok korkuyorum. Aynen öyle. Gerçekten zombilere inanıyor musun? Hey arkamda koca bir dünya var. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one flow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it.
Oh, sigaran var mı? Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Televizyonda mı duydun bunu? Bir an sen duymuyor musun? It's like everywhere I go, my whistle ready to blow. Shawty don't even know she can get in it for the low. Told me she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, cause girl you can handle. Baby we start slow, then you come up in park clothes. Girl I'm new, so my Bugatti the same nose. Show me a perfect pitch, you got it my banjo. Talented with your lips like you blew out a candle. So I'm using, know you can make it whistle with the music. Hope you ain't got no issues, you can do it. Even if it's no bitch, you never lose it. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Neden böyle yapıyorsun ha? Go on, girl, you can twerk it. Let me see you whistle while you work it. I'ma lay back, don't stop it. Bunun 'Cause I lanet love it olsun how you drop it, drop it, drop. İşte orası. Hey bir bina. Bir yer burası. Neredeyim ben?